despiertas con un dolor en mandíbula o tensión en el rostro, pudieras tener bruxismo. El bruxismo es el rechinamiento de los dientes normalmente cuando estamos dormidos. Este problema, que es el rechinar los dientes habitualmente cuando dormimos, puede causarnos desgaste de los dientes, dolor de cabeza y por ende afectar la calidad de vida de los pacientes. Afortunadamente, existe una solución rápida que es el uso de toxina botulínica. Esta toxina botulínica nos va a permitir relajar los músculos de la masticación, previniendo ese desgaste y aliviándonos ese dolor que muchas veces nos despierta en las noches o en las mañanas. La toxina botulínica es una muy buena opción para este tipo de problemas, ya que nos ayuda relajando el músculo y evitando ese desgaste al estar los dientes rozando durante la noche. Así que si tú tienes este problema o te han diagnosticado esto, acude a consulta donde con gusto podemos aplicar la toxina botulínica